Nigi-nigi tau yelengngi asagenangeng pappidalle pole Puang Allah Ta'ala, sa'atan atau wasi'an, sudah luas rezekinya Allah yang diberikan kepada kita. Falam yudhahhi, nenappa de namakkaroba. Fala yaqrabanna musallana. Aga naseng Nabitta, abela manekko, aja maddeppe ri onrong sempajang. Riwajikangngi untuk makkaroba, iyanaritu tongke mappunnai ulaweng 85 gram. Orang yang berkurban hikmahnya banyak sekali. Termasuk tongke makkaroba, tomatoa malebbiku maneng, akan dijauhkan dari korban. Jadi ada kendaraan spesial yang Allah berikan kepada orang yang berkurban. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun mangga. Yang jawab salam saya, insya Allah masuk surga. Assempajakki. Insya Allah. As-salatu miftahul jannah. Naiya sempajangnge paggoncinna surugae. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'ala ala hubbillahi wa hubbi rasulihi sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala rahmatil muhdati sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, fua-fuakku, soloserekku maneng, insya Allah, mudah-mudahan tuli engkaki rimase ri Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Tanpa menyebut pangkat jabatan, mamuare de nakurangi appakalebbirekku lao ridi maneng, terkhusus kepada pengurus masjid, Bapak Imam dan pegawai syara, dan juga Hamtas Group, komunitas hamba pecinta sedekah. Semoga konsisten mannennungekki tuli engka massidekah, naweddingngi papoleki dalle maega nasellei Fuang Allah Ta'ala, maegapi daripada iyaro engkai pessu sekke'na. Sarekkuameng mallongi-longi fappidalleta, mabbarakka atuo-tuongetta, nangkaki tuo malampe sunge, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tentu sukkuruki mappoji lao ri sese araja kuasangenna Fuang Allahu Ta'ala. Nasaba iye wennie to fada engka maneng siolong-polong, sipaddagaraga, sisompung rennu akkatta untuk pangkai riona Fuang Allahu Ta'ala. Nasaba hadereketta ri seddie majelis, insya Allah kita mendapatkan pahala yang banyak. Meskipun ada hadis dan dhaif, lemah, orang yang bermajelis, insya Allah lolongengngi appalang alfa rak'ataini. Pada muteko massempajang sunnai 1000 rakanna. Banyak sekali keutamaan, termasuk kita didoakan oleh malaikat. Mudah-mudahan setiap langkah kaki kita ini, yakkai aje abiota, mudah-mudahan itu sebagai penggugur dosa. Yakkai aje tongetta lao mai masiji'e, insya Allah napatarakkai darajatta Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Tentu salawat nennia pappassalama massallo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya engkae mancaji apatiroang akkacioreng madeceng lao ridi maneng umma'na Muhammad. Bahkan Nabitta sudah menjadi uswatun hasanah, suri tauladan yang baik yang patut kita contohi dalam kehidupan kita ini. Sining tomatoa malebbikku, fua-fuakku, jamaah Masjid Babul Jamaah, mamuare tuli engkaki rimase ri Fuang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, ye ulengnge kita sudah berada di bulan Zulqaidah. Sudah masuk pertengahan bulan Zulqaidah. Bettuanna ada, bulan Zulqaidah ini selesai, maka lanjut bulan Zulhijjah. Bahkan makkekkue semua jamaah calon haji kita sudah mulai berangkat per kloter. Rigau engkana engka akkattana yero sulessuretta yobbi ri Puang Allah Ta'ala menunaikan ibadah haji, tentu sukkuru marajai. Nekia idi tosiye, de'paga parobbitta, de'paga sagenangetta. Namo idi ye de'paga sagenangetta, aja tamappettu rennu. Nasaba yasengnge beribadah dekat dengan Allah, maega lalenna. De'na makkeda beribadah haji pi, wukuf di Arafah kita dekat dengan Allah. Naikia ri lalenna ye wettue engka muto ibadah paling makessing yang kita laksanakan nanti di bulan Zulhijjah, terutama selesai Lebaran Idul Adha. Yang dimaksud ini adalah ibadah kurban. Jadi, yaro ibadah kurbangnge termasuk tujuannya untuk mareppekki lao ri Puang Allah Ta'ala. Namanya kurban, qaruba yaqrubu. Dalam artian itu qarib, micawekki pole Puang Allah Ta'ala. Jadi, ye idi de tamenre haji, sebenarnya engka muto laleng weddikki micawe mareppe sibawa Puang Allah Ta'ala. Dengan cara apa? Melaksanakan penyembelihan hewan kurban. Magi nengka parellu ipakengkaiye pakkasuwiyang ibadah kurbangnge? Nasaba, Bapak Ibu, narampengekki Puang Allah Ta'ala ri akorang malebbi'na, nabaca onna Pak Imam surah Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Termasuk ini ayat andalatta manengngi aya'e. Apalagi to mapperri-perri massempajang, mega ladde baca aya'e. Ya, nasaba termasuk surah terpendek. Surah Al-Asr tiga ayat juga, tapi malampe-lampe cedde na iye. Inna a'tainakal kautsar, sitongeng-tongenna iko tu maneng naseng Puang Allah Ta'ala. Sitongeng-tongenna iko tu Muhammad. Sitongeng-tongenna idi maneng umma'na Muhammad. Maega ladde'ni pappenyameng nelekki Puang Allah Ta'ala. Al-Kautsar. Kautsar itu berarti kasura, kasir. Mega ladde'ni pappenyameng nelekki Puang Allah Ta'ala. Narekko ibilang-bilangi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, makkedasi Puangnge, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko meloki bilangi siaga ega pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, la tuhsuha. Tidak bisa kita hitung. De'gaga paggangkanna iyaro, Pak, Bu, pappenyamenna Puangnge. Iye idi manengnge, monroki ri lebo'na iye linoe. Nelekki fasilitas Puang Allah Ta'ala. Termasuk kita nikmati hidup, udara yang kita hirup, matahari yang Allah berikan, sinarnya memancar di dunia untuk tumbuhan, untuk kesehatan. Begitupun malam harinya, bulan, bintang, dan lain sebagainya. Termasuk iye tana yonroi, engkaga Puang Allah Ta'ala nillauki pajakna? Engkaga Puang Allah Ta'ala millaui pakkamaja? Beda tu idi pengusahae. Narekko engka usahata, oh, biasani nalellung pegawai pajak tu. Bahkan matanrepi persenna iyero pajae daripada sekke'e. Coba ni gere. Iyaro idi sekke'e 2,5 persen mi. Dan kita tinggal di dunia ini, egana pappenyameng nelekki Puangnge. Maka koni Puang Allah Ta'ala makkeda, narekko megani pappenyameng yelekko, fasalli li rabbika wanhar. Padangka manenni makkasuwiyang, terutama pakkasuwiyang sempajangnge untuk Puang Allah Ta'ala simata-mata yakkattai, wanhar, nenappaki makkaroba. Nah, ini wanhar fi'lul amri, berarti parenta iye. Ya. Narekko engka pappenyameng mega nelekki Puangnge, akkarobaki. Engkai asagenangenna terutama akkarobaki. Karena itu kewajiban yang Allah perintahkan buat kita, wanhar, padangka manekko makkaroba. Meskipun makna Al-Kautsar banyak yang memaknai, para mufassirin kita, anre gurutta mufassire'e makkeda Al-Kautsar, telaga Al-Kautsar. Tapi banyak juga mengartikan makkeda pappenyameng temmaggangka. Itulah Al-Kautsar. De gaga paggangkanna. Iyanaro ko meloki bilang pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, tidak bisa. Bahkan tabe Bapak Ibu, tapikkiri-pikkiriki gare joloe. Iyaro HP ta masoli'e. Namo maga soli'na iyatu HP ta, anggaplah HP iPhone 17 Pro Max. Namo HP iPhone 17 Pro Max, narekko mattelefokki, tiba-tiba pole dacculitta banta mataru, nale pappenyamenna Puang iye. Parengkalingai. Kira-kira maga perasatta, yullega mengkalingai iyero balitta mattelefon makkeda, "Halo, iye, aga tu?" Ai, paling mangngangani, "Halo, aga maseng tu? Halo." Nappero pappenyameng parengkalinga nala Puang Allah Ta'ala, namo maga soli'na HP we. Jadi luar biasa nikmatnya Allah. Tapi kadaki cakkalupa. Kadang mega mui balanca salata, tomatoa malebbiku maneng, pua-puakku maneng. Kadang mega mui iyatu apa, sembarang yelli. Kadang diirisseng kedai mana cappu sidoi e. Tapi untuk berkurban kadang yakkatta-kattaipa, bahkan ipassa-passapa. Padahal ini cara untuk dekat dengan Allah. Kewajibatta idi manengnge. Imam Hanafi itu mewajibkan buat kita semua karena berdasarkan tadi ayat, pura manenni yelli pappenyameng mega. Maka berkurbanlah. Fasalli, padangka manenni makkasuwiyang. Wanhar, padangka manenni makkaroba. Kalau Imam Syafi'i, sunnah muakkadah. Ya, sunnah sangat dianjurkan. Dalam artian, yaro de'ga kemampuanna. Tapi yang punya kemampuan, wajib, Bapak Ibu. Nabitta paui ri laleng seddi haddese'na. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'atan falam yudahhi fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi tau yelengngi asagenangeng pappidalle pole Puang Allah Ta'ala, sa'atan atau wasi'an, sudah luas rezekinya Allah yang diberikan kepada kita, falam yudahhi, nenappa de namakkaroba, fala yaqrabanna musallana. Aga naseng Nabitta, abela manekko, aja maddeppe ri onrong sempajangnge. Bettuanna ada, pada lona iyaro Nabitta, natteakki lo masiji, natteakki lo onrong sempajang allepperengnge. Aga mulo mai to iko kue nengka kemampuanmu na de makkaroba. Bettuanna ada, lokomi massempajang, tapi engka kewajiban lebih utama kau tidak tunaikan, berarti madosa loppoki. Akhirnya Nabi mengatakan, "Fala yaqrabanna musallana." Abelako, aja maddeppe ri onrong sempajangnge. Pada bettuanna makkeda, namo massempajakko, rugi maki de natarima Puang Allah Ta'ala. Ko meloki bettuangngi ro, pa nabaccini Nabitta makkeda, "Fala yaqrabanna." Aja na maddeppe. Coba ni gare, toma-toma lebbiku maneng. Kita ini kurban ibadah per tahun. Setiap tahun dilaksanakan. Dan kita insya Allah, orang punya kemampuan atau tidak terlalu banyak kemampuan, narekko melo inakkattai, insya Allah bisa berkurban. Bisa. Kan makkekkue engka yaseng siddi sapi 7 taung. Betul nih? Bahkan setiap masjid ada panitia kurbannya. Di sini sudah terbentuk nih. Iya. Per orang itu tergantung harga sapinya. Iya. Biasa mabbage ta 2.500.000. Ko Pare-Pare engka upa 2.200.000. Nulle engka to kapa ta 3 juta. Iyaro masoli-soli sapinna di. Kita hitung, anggaplah angka yang paling tinggi 3 juta per orang. Coba-coba gare. Mappammula matu ye, kalau misalkan ye taungnge de'pa tasempa makkaroba, mappammula matu tama'na Zulhijjah, setiap hari passadia memenni iyaro matu ku bolata, akkebbu memenni celeng, celeng untuk kurban. Lalenna sessoe accelengngi, terutama di subuh hari. Anggai makkeda massidekka subuh toni kero. Pattamai 10.000 sesso. Ya, 10.000 sesso ikali 30 essona siaga ilolongeng. 300.000, betul? 300.000 setiap bulan. Cocok nih toh? Dikali 12 bulan, siaga ro nalolongeng? Hah? 3.200.000. Iya, 3 jutaan di? Hah? Berarti 3 juta 200. 600. Iya. 3.600.000. Mohon maaf, de' wissengngi manu. Jadi 3.600.000, bahkan lebih. Ta? Ataukah 25 essona, anggapni makkeda libur toni esso Aha, macceleng. Ko meloki mattongeng-tongengi, namo de' tamampu ladde, megangi balanca, apa, balanca salata 10.000 rupiah sesso. Betul atau tidak? Kada duit 10.000 sesso itu, wih, pada misal di ko anu, duit-duit biasa mi. Nilainya sangat rendah. Purani yelle barongko, purani yelle putu, cappusi. Pura yelle tahu isi, cappusi. Coba, apalagi 10.000, 30 hari. Bahkan malebbi. Weddinni tapake maga kutu matu. Subhanallah. Artinya bukan untuk tahun ini, untuk tahun depan, sarekkuammengngi bare engka matu sunge nalekki Puang Allah Ta'ala, nawedding lolongeng iyaro to pemeng, genne pas-pas doita, bahkan lebih untuk berkurban satu orang. Alhamdulillah. Itu. Tapi untuk sekarang de' to terlambat. Makkeda magani, Ustaz? Kalau untuk sekarang, bagi yang punya emas, tabe, dalam agama kita, bagi yang punya emas, tongke mappunnai ulaweng 85 gram, ya, emas 85 gram, ini syaratnya bagi yang diwajibkan untuk berkurban, tongkae riwajikangngi untuk makkaroba, iyanaritu tongkae mappunnai ulaweng 85 gram. Kalau Baznas sudah menghitung 85 gram itu, sekitar 91.681.780 rupiah. Nah, itu sekian-sekian. Yang jelas ipakkalepuni 91.700.000. Ko engkana doitta 91.682.000, wajibni ri seseta makkaroba. Narekko nacapini iyaro ulawetta sitaung, sitaunni taparakai iyaro ulawengnge, berarti sudah mencapai haul. Nisabnya itu adalah 85 gram. Maka wajib manenni makkaroba. Ya, tahun ini wajib. Nasaba ibadah kurban tania makkeda ibadah sekali seumur hidup. Pamega to idi tomatoa malebbiku makkeda, purana iya to labe, Ustaz, jaji de'na wakkaroba iya taungnge. Iyaro karobae tania ibadah per seumur hidup, tapi ibadah per tahun. Narekko engka opa asagenangetta iye taungnge 85 gram, atau setara 91.682.000 itu, maka ye taungnge wajib tokki makkaroba. Saya mau tanya ibu-ibu dulu ini. Ibu, kira-kira maega-ega kapang to mappunnai ulaweng 85 gram koe? Engka tapunnai, Ibu? Engka? Ai, de' mateppa ya tu Sidrap, de'ga mappunnai 85 gram. Nasaba mafu apa ga tama ko Sidrap, subhanallah. Anak SMP lagi makkilawo gangka sikku. Ta? Ibu. Alhamdulillah. Makkeda gamaki, Ibu, anu tommi jero Ustaz, cello'mi. Yang jelas, kalau ada emas aslinya 85 gram, termasuk kita, Pak, kalau ada emas, baik emas yang dipakai, makkeda gamaki, ipake je Ustaz, bukan tabungan, maupun emas perhiasan yang jelas mencapai 85 gram, wajib tu. Tapi aja tosi takalasiangi Puang Allah Ta'ala. Pas melo narapi sitaung, nissengngi makkeda 85 gram, bu, loi balui 5 gram. Supaya naseng de' nakennaki kewajiban makkaroba. Oh, aja lalo. Biasa tu nappalennya maneng ya tu. Ya, nakenna gamaki abala. Nasaba takalasiangi Puangnge. Aja. Jadi di situ 85 gram. Siare-are idi ye. Atau yang punya uang setara 91.682.000 tadi, tatarik ku bangnge atau ku bolata, narapi sitaung, pessu iyaro, akkaroba laloki, minimal siddi bembe. Atau daftar ke panitia, satu orang saya ini, 2.500.000 misalkan, ataukah 3 juta, maloppo-loppoe, bisa, insya Allah. Abala'na, Pak, Bu, narekko de' tapessu iyaro hakna ulawetta, hakna waramparatta. Orang yang berkurban itu, Pak, mega ladde hikmana. Mega hikmana. Termasuk salah satu tujuan kita taqarrub ilallah, supaya engkaki mareppe micawe pole Puang Allah Ta'ala. Orang yang berkurban hikmahnya banyak sekali. Termasuk tongkai makkaroba, tomatoa malebbiku maneng, akan dijauhkan dari korban. Jadi orang yang berkurban dijauhkan dari korban. Termasuk ibu-ibu. Narekko engka tuli korban perasaan mana, tana-tanai gare. Jangan sampai de' nengka namakkaroba. Sehingga tuli korban perasaan mana. Cedde-cedde mapeddi ati si, cedde-cedde makasi. Insya Allah, orang yang berkurban dijauhkan dari korban. Dalam artian, napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole abala-abala paccallanna. Itu. Kan memang sedekah itu, inna sadaqah taruddul bala. Sedekah itu kan juga bisa menjauhkan kita dari bala. Dan korban itu kan ada nilai sedekahnya, kita berbagi. Makanya ini hamba-hamba pecinta sedekah, menenungaki. Jangan hanya ada kegiatan atau apa, ko perlu seddi to celekko bolata khusus untuk sedekah subuhnya itu. Ya, karena itu taruddul bala, weddikki napabelai pole abalae, termasuk orang yang berkurban dijauhkan dari korban. Apa beda tu kurban sibawa korban? Kurban yaitu tadi menyembelih binatang di hari yang tasyrik. Hari 10, 11, 12 sampai 13. Itu hari tasyrik. Okkoki ro wedding makkaroba. Kalau korban, ya tentu termasuk nih, tuli engkani pangae manu, tuli engka nabala kennaki. Ya, nulle kapa de nengka tapessu-pessu sekkeda, nulle kapa de nengka tamakkaroba. Sehingga engka nelekki Puang Allah Ta'ala abala. Jadi ko meloki mabela pole abalae, maka usahakan tahun ini masih ada beberapa hari ini, insya Allah, mudah-mudahan sarekkuammangngi engka sagenangetta naweddikki makkaroba tongnge, kalaupun belum tahun ini, usahakan tahun depan. Semua jamaah di sini, narekko engka manengngi maccelle, apalagi mallibiningeng, insya Allah mappulo sapi ko masijitta iye, insya Allah. Tahun depan mappulo sapi. Narekko engka melo giatkangngi Poda muka ko de nagenne 10 sapi. Mannessa, mallibiningekki lagi. Alhamdulillah. Berarti sudah dua orang di situ. Ditambah lagi tetanggata, insya Allah. Wedding jaji maddatu sapi. Coba ni gare. Ko melo kiro pikkiriki. Karena memang kembali tadi ayatnya Allah. Egana je pappenyameng yelekko. Na dega tanda terima kasihmu ri Puang Allah Ta'ala. Demuna melo makkaroba, de melo pessui sekke'na waramparammu. Jadi hati-hati. Termasuk orang yang berkurban, Bapak Ibu, makkedai Nabitta, pura napodang Aisyah benena. Aga naseng Nabitta ri Aisyah, "Ya Aisyah, uqaddimi adhiyatuki, fa inna matiyatuki ilal jannah." Uqaddimui, utamakan kurban itu. Engkani iyaro mutamakan untuk berkurban, ternyata iyaro tongke makkaroba mancajini matu kendaraan untuk melewati sirat. Nah, untuk melewati siratal mustaqim. Jadi ada kendaraan spesial yang Allah berikan kepada orang yang berkurban. Bayangkan, Pak, Bu. Tapi aja sih tapikkiriki makkeda, berarti yero koloki melewati sirat, narekko sapi mi melo ifake, tataro nappa lettu. Aja sih tapikkiriki makkuaro. Tania makkeda sapinna yala kendaraan, tapi appalanna ri sesena tu makkarobae. Karena setiap bulu-bulunya itu, Pak, Bu, appalang maneng nelekki Fuangnge. Kira-kira yulle ga bilangi bulu-bulunna yero sapitta siba bembe'ta? Degaga mulle to. Tanregana. Allah kasih pahala spesial, engka kendaraan spesial. Allah selamatkan kita untuk melewati sirat. Bayangkan nih. Padahal itu kewajiban bagi orang yang mampu, diberikan lagi pahala oleh Allah. Melewati sirat sampai selamat masuk di surganya Allah. Alhamdulillah. Jadi, utamakan itu berkurban, kata Nabi. Karena itu akan menjadi kendaraan ta matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Termasuk orang yang berkurban, Bapak Ibu, akan mengikis sifat-sifat sekke. Tabe. Iyaro tongke makkaroba napalennye'i sifat sekke ri alena. Apa mega tongeng tu tau liwe sekke'na. Tapi ko makkaroba moi, insya Allah lennye iyatu. Wedding mancaji malabo. Kenapa? Karena itu berkurban kita berbagi. Engkaki bagengengngi daging, bali bolae, iyarega tongkae de'pa nengka kasi nanre daging. Sama rataki manre daging maneng tu kasiasi manre maneng kuro. Dan kita ada kepedulian sosial. Kita tambah cinta kepada tetangga, saudara-saudara semuslim. Nappa engka iyaro makkeda, we, ada kepuasan batin. Narekko engkaki tu mabbere, massidekka, engka kepuasan batin. Langsung kita merasakan kebahagiaan. Coba-coba nih gare. Iyaro ko engka tuli masaraninnawa, pasti sidekka. Ya, insya Allah akan ada ini kepuasan batin. Bahkan bisa menjadi dau mardakum bis sadaqah, obatilah penyakitmu itu dengan sedekah. Termasuk kita berbagi daging kurban itu di hari raya atau di hari tasyrik, termasuk manenni iyatu. Wis weddinni naubati penyakitta. Lennyeni sifat-sifat sekke karena kita berbagi. Apa engka tongeng tau liwe sekke'na. Tapi Pak, Bu, madampa-dampenga. Iyatu ko to masekke, masih mending mopa iyatu. Engka mopa yase'na liwe'pi naripada sekke'e. Nah, tega iyaro? To makeddi. Nah, makeddi. Beda iyatu makeddi, beda masekke. Aga bedana? Iyatu ko masekke, Pak, engka gaga waramparanna, de'na melo mabberengngi ko tauwe. Tapi ko untuk alena, agi-agi nelli manemmo. Iyatu to masekke. Untuk tauwe de'na melo, tapi ko alena, Pak, nellimo. Iyapo to makeddi e, Aja namakkeda untuk idi, untuk alena lagi de namelo. Iyaro tu makeddi. Iyanaro riaseng, aga senna? Engka tu istilahna anu e, kikkiri gallang paku jambatang. Ah, iya lebbana. Iya. Namo untuk alena de tu namelo, apalagi di maneng. Contoh, engka duitna 100 sabbu. Meloi manre palekko. Weh, satu bebek palekko ini. Napikkiriki, "Awwah, aga sialang melli palekko. Taro bawani doi iye." Iyana riaseng makeddi. Apa untuk alena lagi napikkiriki. Jadi kongka bali bolata makkoi pakkeddinai, aja lalo tahare makkeda weddikki natraktir manre bakso. Pekku carana meloki natraktir manre bakso. Tigero'na lagi napikkiriki, apalagi tigero tamanengnge. Jadi itu akan mengikis sifat sekke. Hilang itu. Makanya di sini Bapak Ibu, tabe, saya ingin sedikit menambahkan bagi pecinta sedekah atau hamba pecinta sedekah, yakin dan percaya. Itu kan setiap kita bersedekah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Sampai 700 kali lipat. Bayangkan. 1000 nulle tapessu akan menumbuhkan tujuh tangkai. Setiap tangkainya itu 100 biji. Jadi, ikalini pitu, 700. Aja tabata-bata. Pade nengkaki maperri nyawata atau maperri pappidalle'e, assidekkaki. Yakin dan percaya, insya Allah engka lalenna itu. Saya yakin, Pak, Bu. Ini yang sudah saya pakai. Alhamdulillah. Saya bukan orang kaya, Pak, Bu. Termasuk dikategorikan keluarga golongan orang miskin. Ibu bapak saya, termasuk ambokku, marbot mi ku masiji'e. Coba, tanpa digaji oleh pemerintah, de nafada idi koe. Okko kampongnge, indokku biasa mabbalu-balu mi. Tapi aga nafodangnge indokku, "Nak, ko melokko massikola matanre, iko riale mi tu wedding passikola alemu." Tapi alhamdulillah, Pak, pade maperrika itu saya, apapun itu yang saya biasa sedekahkan. Biasa kalau santrikku fole ka pesantrengnge, ko witai, saya sedekahkan. Biasa engka parkir utambai atau ada itu apa dan lain sebagainya, saya sedekahkan. Termasuk teman-teman yang japri makkeda, meloki berinfak dan sedekah. Berapa-berapa saya mampu. Alhamdulillah, de namateppe, Pak, tauwe. Saya bisa sampai mencapai program doktoral. Alhamdulillah. Mencapai gelar akademik tertinggi. Bukan orang kaya. Tapi assabarenna, narekko engka pappidalle nelekka Fuangnge, upessu toi hakna. Alhamdulillah, mega pi matu iyatu nelekki. Berkali lipat Allah kasihki. Jadi, semangatki semua sebagai hamba pecinta sedekah. Saya sudah buktikan namanya itu, Pak. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan de to nengka talolongi yasengnge maperri tongeng. Dan itu akan memberikan peluang Allah membukakan pada lona makkeda siddi kerang tattutu, kerang-kerang yang lain akan terbuka di saat kita mampu bersedekah konsisten istiqamah. Alhamdulillah. Iya, termasuk itu hilang sifat-sifat sekke, terutama ketika nanti kita berkurban akan hilang itu. Termasuk hikmah yang paling penting juga, orang yang berkurban itu, tomatoa malebbiku, insya Allah akan hilang sifat kebinatangan. Jadi niakeng iyaro olokolo'e, narekko baja sangadie makkarobaki, niakengngi kita sembelih, sekaligus kita sembelih sifat kebinatangan yang ada pada dirita. Jadi kongkei nagere'na misalkan Fuimang atau kan niatkan, "Fuang, engkani matu kegere olokolo'e. Sarekkuammangngi engka toni mupasigere, mupalennye sifat-sifat olokolo'ku ri aleku." Apa idi iye rupa tauwe, engka tongeng sifat olokolo'ta. Iye idi rupa tauwe ada sifat, apa? Jadi hewanianya itu, engka sifat olokolo'ta. Ketika kita mendahulukan nafsu daripada akal, konitu messu sifat olokolo'e. Tapi kapan kita mendahulukan akal daripada nafsu, justru weddikki malebbi na malaika'e. Nasaba begitu bedanya, Pak. Iya idi rupa tau yelekki akkaleng, nekia yelettoki nafsu. Iya polokolo yelengngi nafsu, de yelengngi akkaleng. Iya pu malaika yelengngi akkaleng, de siyelengngi nafsu. Makanya ko engka rupa tau mappigau anu maja, anu masalah, weddingngi matuna nolokoloe, nasaba engka akkalenna. Wajar ko olokolo mappigau anu sembarang, nasaba de metto gaga akkalenna. Coba. Cuman dia diberikan insting. Insting itulah yang bisa membedakan mana makanan yang bagus, mana makanan de na makanja. Tegai mawari sibawa de, nissettu. Insting mi ero. Perasaan. Makanya di sini Allah sampaikan. De to gana tambo tu bela. Kaseddi moni. Eh? Masih ada 9 menit. Ya. Jadi ternyata makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannam katsir." Ternyata mega iyaro penduduk neraka dari kalangan bangsa jin dan manusia. "Walaqad zara'na li jahannama katsir minal ins wal jin." Ternyata dari manusia dan jin. "Minal jinni wal ins lahum qulubun." Yelengngi akkaleng, yelengngi ati. Maksud saya, lahum qulubun. Yelengngi ati tapi de napakkeguni atinna untuk pahangi agamana Puang Allah Ta'ala. De napakkeguni atinna untuk menerima kebenaran. Engkai panritata nafodakki, tapi de naterimai atie. Iyanaro to mappunnai ati tapi mate atinna. Walahum a'yunun. Yelengngi pakkita, de napake pakkitana untuk baca Qurangnge, mite anu makessi tanda kebesarannya Allah. Walahum azanun. Yelengngi dacculi, de napakkeguni paringkalingana, mengkalinga ada pangaja'na Qurangnge. Ada pangaja'na panritata, ustaz si maccerama, lemutu nurusu. Gimana neh, de napakkeguna makessingngi. Nafoji lo kacoling-coling, mangkalinga carita-carita gosip. Nah, justru tabbalei. Ini semua aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ulaika kal an'am," orang yang seperti itu, yang mati hatinya, yang buta matanya, dalam artian makkita matae, tapi de nafoji mitai tanda kebesarannya Allah. De nafoji maringkalinga anu makessing. Iye manenna he pada sisenni olokoloe naseng Puang Allah Ta'ala, "Bal hum adal," bahkan lebih sesat lagi daripada binatang ternak. Lebbi matuna pi na olokoloe, tomatoa malebbiki. Jadi bayangkan. Jadi engka maneng sifa olokolo tabanengnge. Kapan hati kita ini tidak dipergunakan dengan baik, de tapakkeguna makessingngi atie. Iya tungkan yaseng tauwe, to mate joppa-joppa. Artinna, ku ita engka mo labe-labe. Tapi sebenarnya to mate itu. Atinna mate. Mabbangi tau ri masiji e, de napedulikangi. Ipangajari matu emosimi. Ipodai lolono masiji e. Paja-pajani, jama-jama no masalah e. Engkai maneng mappunna ulaweng aro pole maragara, akkarobako. Ko iyaro de maneng nengkalinga nu makkuaro, berarti engkani tattutui atie. Artinya to mate joppa-joppa. Dia hidup jasadnya, tapi hatinya mati. Tidak terkoneksi hatinya dengan Allah, tattutu iyaro atie. Maka di sinilah Allah katakan, "Ulaika kal an'am," pada sisemmi to olokoloe. "Bal hum adal," bahkan lebih sesat daripada olokoloe, lebbi matuna pi na olokoloe. Nauzubillahi min zalik. Tanna podo aja, Bapak Ibu. Maka olehnya itu, tomatoa malebbiku maneng, sebagai kesimpulan dari ceramah saya ini, uppannapi tamelo makkaroba ko tania makkekkuae. Yasengnge umuru de irisseng makkeda to fema tuo mofakiga. Tapi insya Allah dengan niat tadi yang baik, kalau tahun ini belum mampu, usahakan masuk nanti bulan Zulhijjah. Bahkan wedding mappammulani kita nabung 10.000 per hari. Insya Allah, Bahkan lebih daripada itu, lebih daripada cukup untuk kita mendaftar. Bahkan suami istri, kalau misalkan pitu tau koro siddi bola, padangkai, apa ini, punya celengan khusus untuk niat kurban, saya pasti yakinkan bahwa maega tu matu makkaroba. Namun, tabe, aja lalo idi tallufai, terutama yang punya 85 gram, 91.682.000, wajib ri seseta. Nasaba makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana," aja maddeppeki onrong sempajangnge. Pada lona makkeda, "Agamana mala malleppe tu. Naigana waramparammu na de makkaroba, faje bawanni. Percuma mullao." Ya, bennengnge weddingngi ro bahasata. Wedding jaji makkuaro, tapi ini mengingatkan buat kita semuanya, khususnya yang insya Allah yang akan berkurban, ada dalam hadis riwayat Muslim, ternyata atikeki untuk menghidupkan sunnah Nabi, narekko engka tau lo makkaroba, mappamula matu, "Idza dakhalal ashar," narekko tama'ni 10, apa, mattama'ni uleng Zulhijjah. Karena di 10 Zulhijjah itu puncaknya kita menyembelih hewan, maka ketika masuk 1 Zulhijjah, tabe, tamai matu 1 Zulhijjah bagi orang yang berkurban, maka sunnah untuk tidak memotong kuku, sunnah untuk tidak memotong rambut, sunnah tidak untuk menguliti ini, jangan sampai engka manur aja-aja. Karena hikmahnya, orang yang berkurban itu ada pembebasan dari api neraka, bettuanna ada, sarekkuammi sininna iya watakkaleta aja ga nasesa cedde. Mappammula 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, narekko purani igere iyaro olokoloe, sapitta iyarega bembe'ta, nainappaki wedding mattobba, potong kuku, atau cukur kumis, jenggot, dan lain sebagainya. Karena itu ada pembebasan untuk masuk, apa, pembebasan dari neraka dan kita dimasukkan surga. Sarekkuammangi iyahe watakkaleta e dibebaskan semua. Jangan sampai iyaro kanukutta tidak terbebaskan. Nah, makanya itulah ulama kita menafsirkan bahwa memberikan perumpamaan. Sarekkuammangi karena pahalanya pembebasan dari api neraka, supaya seluruh tubuh kita tidak ada tersisa, maka jangan dipotong. Aja tacabu janggota ko meloki pura pigere olokoloe. Termasuk tasyabbah. Nasaba iyaro wettue engkani makkekkue jamaah haji e berpakaian ihram. Orang yang berpakaian ihram termasuk dilarang dia memotong kuku, mencukur rambut, mencabut semua bulu-bulu. Itu pakaian orang yang berpakaian ihram, pada lona makkeda, engka toni rasakan iyaro. Sarekkuammi tongke makkaroba, aja na, apa, natobbai kanukunna, nacabbui semua yang berbulu-bulu. Jadi tahan-tahangi jolo di semua yang berbulu-bulu. Ko meloki pale, iyaro malampe bulu kalifana ro, cukuru memenni sebelum masuk 1 Zulhijjah. Iyaro malampe agana meloki rapikangi, rapikang memenni sebelum masuk 1 Zulhijjah. Sampai purana igere olokoloe. De to nametta, sekitar 10 mi essona. Kalau hari ke-10 Zulhijjah kita sembelih kambingta atau sapita, maka wedding toni koro memotong kuku. Makruh hukumnya, makruh hukumnya. De to namakkeda salai, tapi makerro iyaro gagae narekko tafigaui karena merupakan sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu Bapak Ibu, demikian mungkin yang sempat saya sampaikan. Mamuare nafabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nangkana asagenang waramparang nelekki, sarekkuammangi insya Allah kita bisa berkurban di tahun ini, bahkan tahun-tahun berikutnya. Dan mudah-mudahan nalettoki fappidalle, engka maneng toni matti rasakangi beribadah, terutama engka asagenang waramparatta, asagenang watakkaletta untuk penuhi juga panggilan Allah, beribadah haji dan umrah, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.